Piareerunik aallarnissaminnut piareersartut maanngaanniit takusinnaavagut, tassa angutit inersimasut 15-inngaanniit qummut ukiullit. Angutit inersimasut inuusuttuaqqanik akoorlutik, tassa angutit inersimasut taaneqartartut iligiaarlutik parruttussaassapput, tassani Nuummiut, Qaqortormiut, Ilulissarmiut, Sisimiormiut peqataassallutik, tassalu holdit peqataasut arlaqaalupput tassa fire aqqanillit, holdit aqqanillit peqataassapput. Tassa centeriullutik narloriarunik aallartinneqassapput, tassalu aallartussat tamarmik norsannik tigummiaqartussaammata, soorlu norsannik tigusissimanngitsut norsat saminnik aallartinneqaramik aallaramik massakkut tassa taakku piareeriarpata aallartissapput, kisianni tassa nalunngilarput piffissaq eqqorlugu aallartoqarnissaa ilaatigut eqqartorneqartarmat, 1-2-3-toqarpat aallartussaassapput. Maanngaanniit uagut isitsinni nikingaatsiaraluarput. Aap, tassalu aallarput. Angutit 15-inngaanniit qummut ukiullit takusinnaasakka malillugit Jakob Peter Enoksen aallariaqqaarnermi sukkasoorujussuulluni ilaminnik siuariarpoq. Tassalu taakku avataatungaaniittut Ari aajuna aamma Jakob Peter ingiaqatigiusaannarlugu nallersimaasaannarlugu aallarpoq. Aallariartarnera taamatut sukkasoorujussuarmik takusarpagut, kisianni ingerlaarlualeriarunik arriilliallattussaassapput. Jakob Peter saniatigut aana kingorna tungaanut takusinnaasakka malillugit siulliit pingasut Nuumminngaanneersuinnaapput. Tassalu ingerlaarfiat tassa naatsumik parruffik ingerlaarfiussaassavaat, tassa taakku qavaat nuat niputtaqussuit uiariarlugit maani tikikkiartussapput, uanilu siulimik pisarnerattut imaluunniit pissusaattut uani naakkiarneqqortuneqqusaaffiup uuttuutaasa iluatungaani paarlaateqatigiinneq, paarlaanneq pissaaq, tassa norsamik tunniussinikkut aallartut qimasorujussuullutik massakkut orsiviup nuunngua uiarlugu ilummut aallarput. Tassalu naatsorsuutigaara tamaviaarneq annertussaqaaq, tassa ukua kingulliullutik aallartussat periarfissilluarniarlugit aallartut sakkortoorujussuarmik parrunnissaat ilimanarluinnaqqissaarpoq. Tassa uani siuliini ataasiakkaartut parrunnermi nammineq pisinnaasatik inissinnissartillu kisiat isumagalugu ingerlaartarmata. Kisianni iligiiaarnermi tulliulluni aallartussat periarfissaqarsinnaaneri, tassami imminnut ikioqatigiittussaagamik periarfississinnaanerit taakkua eqqumaffiginiartussaassagamikkit. Tassa massakkut Nuummiut siulersortaapput, Jakob Peter Enoksen uani siullersaalluni ingerlaartoq takusinnaagakku, taava taassuma kingornatungaaniittoq ilisarinngilaarpara, kisianni soorluuna Sisimiuninngaanniissasoq tre-tullu ingerlaartoq aamma Nuumminngaanneersoq takusinnaallugu. Oqalukkusukkaluarluni, oqalunniaraluarluni quersoqqajaannarsuaq kipiluttunartorujussuuvoq. Maani Nuummiinnerat tamaviaat nipititseqqanera aaqqinniarunannginnami. Oqaluinnartillunga aammalu imaattortinnagu malunnanngikkaluaq quersulersoriarlunga kipinaveersoortarami. Parruttut ilummut ingerlaartut eqimasorujussuupput, uanilu ingerlaannartumik normuisivut takoriataarsinnaasannginnakkit, taanna kipiluttunnalaaraluarpoq. Tassa siulliit aakkua imaluunniit kingulliit aana umiatsiaat siulersortaat siulliit ataatsimoorlutik massakkut ingerlaarput, takusinnaasavut malillugu Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq siulersortaagunarpoq, taannaana sorulluinnarpara. Suu. Aallartut iligiiaartuni siulliit taagupallassinnaallutik, tassa Nuuk hold 1-imi siulliulluni aallarpoq Christian Evaldsen, Nuummiut hold 2-ini siulliulluni aallarluni Jakob Peter Enoksen, Nuummiut hold 3-ini siulliulluni aallarpoq Christian David Josefsen, Nuummiut hold 4-nilu siulliuvoq Jens Peter Tobiassen. Taavalu Sisimiormiut hold 1-ini siulliulluni aallarpoq Nuatsiaq Davidsen, Sisimiormiut hold 2-ini siulliulluni Carl Peter Jun Hansen, kiisalu Sisimiormiut hold 3-ini siulliuvoq Nick Davidsen, Ilulissat hold 1-ini Hans Christian Olsen siulliuvoq, nummer 2 imaluunniit Qaqortormiut hold 1-ini siulliulluni Torben Rosendahl, taavalu Qaqortormiut hold 2-ini siulliuvoq Lars Sippu S. Rasmussen, Qaqortormiullu hold 3-ini siulleq Salik S. Rasmusseniulluni. Tassa. Kujataatungitsinni inuit akornanni nuannaakkuumisaarneq Ilulissarmiut akornanni malunnarpoq, tassa ullumikkut arnat iligiaartiparunneranni nummer 2-tut 3-tullu inissinneq nuannaarutigalugu ippassimaalaarneq malunnartuarmat. Massakkut ingerlaartut tassa ingerlaarneri takusinnaasakka malillugit maanngaanniit Jaaku Peter taanna siulersortaavoq, ilai kikkorpiaanersoq oqaatigisinnaanngikkallarpagut, tassalu nalunanngilluinnartumik aallartut ukua siulliit ataatsimoortorujussuupput, eqimallutik ingerlaarput, kikkuussutsit sisa ilisariniarneri nalunagit ilisarnarsinnaassagaluartut, soorlu isigissi anorsaannguamik tinimut karmat anorsaannguamik malliaqilaarnera, malliarsulaarnera malunnartarpoq, malunniulluaraangat erseqqaralluinnartarpoq, taamatut saneqqiarkannertik ingerlanerat. Jaaku Peter massakkut siulersortaagallarpoq, ilai kikkorpiaanersut oqaatigiuminaatsilaarakkit tassa. Kisianni takusinnaasakka malillugit nummer 4 soorluuna ulloriaq inissisimasoq Jaaku Peter. Taava uani nummer 2-tut qanilleriarpata, paasiuminarseriarpata, takusinnaassavagut kikkorpiaanersut siulliit qanoq inissisimanersut uani. Tassa unamminermi peqataasut, iligiaarluni paarrunnermi peqataasut siulliit takusinnaasakka malillugit Ilerrit Noah tikingajalluinnalerpaat. Tassanngaanniit Qavaap Noahp tungaanut ikaarsaassapput taqutsuillu kaajallaffiariarlugit maanga utersaartussaassallutik. Jakob Peter Enoksen siulersortaalluni ingerlaarpoq, taassumalu kingorna tungaani palinnittut tulleriinnerpiai takujuminaatsilaaraluarpaa, kisianni uani soorluuna nummer 3-tut ingerlaartoq tassaassagunarpoq Lars-Ipu S. Rasmussen, Qaqortormiut hold 2-imi peqataasoq, nummer 2-tut ingerlaartoq, taavalu 3-tut ingerlaartoq nummer 2 siulliulaarluni aajuna ingerlagami, Jakob Peter siulersortaavoq massakkumut Nuummiut hold 2-imi peqataasoq. Tassa Jakob Peter siulersortaavoq, taava nummer 2-tut inissisimagallarpoq Lars-Ipu Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Uani takusinnaasakka malillugit taamatut isikkoqartut malunnarput. Tassa Jakob Peter Enoksen Nuummiut hold 2-imi siulersortaasoq, imaluunniit peqataasoq, massakkut siulliulluni aallartoq. Taavalu nummer 3-tut inissisimavoq Nuummiut hold 1-imi peqataasoq, taannaagunarluinnarpoq Christian Evaldsen nummer 3-tut massakkut ingerlaarpoq. Tassa Christian Evaldsen nummer 3-tut inissisimavoq. Taavalu nummer 4-tut inissisimalluni Salik S. Rasmussen Qaqortormiut hold 3-minngaanneersoq. Tassa takusinnaasakka malillugit imatut inissisimakannertutut oqaatigisinnaavakka, tassa iluarsillualaariarlugit, iluarsinialulaariarlugit, tassa imatut inissisimavut uanga oqaatigisinnaavakka. Siulersortaavoq Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq, Nuummiut hold 2-minngaanneersoq, nummer 2-tut inissisimagallarpoq Lars-Ipu Rasmussen Qaqortormiut hold 2-minngaanneersoq, nummer 3-ugallarluni Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq, Nuummiut hold 1-minngaanneersoq, taavalu nummer 4-tut inissisimagallarluni Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq, Qaqortormiut hold 3-minngaanneersoq. Tassa siulliit sisamat taamatut inissikkallartut pasitsaappakka. Tassa ingerlaarneq suli sivisujaassaaq, tassanilu allannguuteqarsinnaanerat naatsorsuutigineqarsinnaavoq, kisianni tassa ingerlaartuni siullersaavoq erseqqilluinnartumik Jakob Peter Enoksen kattuffiup siulittaasuata timimut naammatsilerpoq, erniinnaq ulimut aallariarpat imaq manneriumisinnaassasoq naatsorsuutigikannersinnaavarput. Sila qulisimalluni anorsaanngualaalertaraluarluni qulisimalluni aneeruminartorsuuvoq, kisianni tassa ullaaq siallingaatsialeraluarami siallileqattaarnera silaannaap isugutanera assorujorujussuaq malugeqqajaannartarpoq, aamma sila taamaatsillugu puungaqqajaannartarami, taanna malugisimavissorsuuara ikunga iliarsaalersimaqinerama tamakkununnga malussarinniakkajuttarama, taamaattumik tassa siusinnerusukkut oqarpunga eqqarsaatigisariaqalissavara, taama toqqaannartumik aallakaatitsinernut akuliuttarnera unitsittariaqassanerlugu, tassa ukioqqortussilaarnera aammalu timikkut peqqigunnaarnera sakkortoorujorujussuarmik massakkut misigisimallugit oqartariaqarama, tassa unnukkut angerlaraangama nuannersuinnaaneq ajorpoq. Kisianni tassa suliassattut akuereersimagakku, akuersereersimagama suleqataassallunga aamma soqutigisaralugulu ukiorpassuarni ingerlassarigakku imaaliallaannarlugit iperasuppallaannginnakku. Tassa Jakob Peterip qavani kaajallaffissaq siulleq Qavaap Noahta avataatungaaniittoq uiariarlugu avammut. Avammut. Tassa aatsaaginnaq misissoqqissaaratsigit. Aatsaaginnaq misissornerani. Kingulliartoq takanani ujarlugu maani ingerlaarpoq. Tassa aatsaaginnaq misissornerani ilisarisinnaasut najoqqutaralugit tulleriniarsornerani imatut uanga inissikkakkit Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq siulersortaavoq, taavalu normu to-tut ingerlaarallartoq massakkumut Lars Sibu Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq, Qaqortormiut hold to-ni peqataasoq, normu tre-tut ingerlaarallartoq massakkumut Christian Evaldsen normu tre-tut inissisimalluni Nuummiut hold to-ninngaanneersoq, taavalu normu fire-aagallarluni Salik S. Rasmussen Qaqortormiut hold tre-ninngaanneersoq. Imminnut qanittuararsuugamik nikeriataarsinnaanerit taakku ilimanarluinnarput, kisianni tassa massakkumut taamatut inissisimagallartut ungaserujussuanngitsumik takuagut. Tassa tanguniarneq ilaatigut ajornartorsiutigineqartoq takusinnaavarput. Ataaseq kinannguunerpoq, tassa amunnaarujuujuk kaajallanniarsarivoq suli. Tassa sanguniarneq ajornartorsiutigineqartartoq malunnartarput taqussuit nalaanni, aammalu arnat parrunneranni takulluarparput Ilulissarmiut holdini siullerni peqataasoq, siulersortertik angulluinnaqqissaalaaraluarlugu puttaqussuit sanguffissat tulleriit sanguniarfiginerinnaanni kataammat, tassa sanguniarnermini sangulertorsinnaajumalluni illuanik uteriartornermini qaanni unitsilluinnarlugu pigaluarmat. Aap, tassa massakkut ingerlaartut siulliit, unamminermi peqataasut siulliit massakkut ungasippallaarunnaassapput, ungasorujussuanngitsukkut nuialertussaassapput ataatsimut eqimallutik ingerlaaramik. Kisianni tassa erseqqissumik oqaatigisinnaavara Jakob Peter Enoksen taanna siulersortaagallarpoq massakkumut, normu to-tut inissisimagallartoq qularnanngitsumik tassaalluni Lars Sibu S. Rasmussen Qaqortormiut hold to-ni peqataasoq. Suli uanga aallanngilanga. Suli maaniippunga. Tassa Sisimiormiut holdini Nuatsiaq Davidsen. Sisimiormiut holdini aallartut tassaapput Nick David Kruse, Carl Peter Jonathansen aammalu Nuatsiaq Davidsen. Tassa taakkua Sisimiormiut holdini ingerlaarput massakkut. Pissanganarpoq. Pissanganarpoq Sisimiormiut inuusuttuaqqat, inuusuttuararsuit sukkalluinnartartut unamminerup ingerlanerani ukununnga inersimasorsuarnut qanoq nallersuutigisinnaanersut, tassa ikioqatigiillutik suleqatigilluarnermikkut inissanut pitsaanernut angummassinnaanerit, pitsaanerit pingasut akornannut angummatseriarsinnaaneri aappaatigut ilimagineqarsinnaagamik, kisianni tassa unammillertai Nuummiut misilittagartunerit taakkua imaattortorujussuit apeqqutaasorujussuussapput. Tassa misilittagaqortussuseq taanna naalaganngortarami qasujaanneq misilittagartunerlu. Tassa massakkumut Jakob. Tassa radiukkut atassuteqarnerani ajornartorsiutigineqalaartarami taakkunannga inisseriartut. Jakob Peter Enoksen, Nuummiut. Tassalu Nuuk hold to-ni peqataasoq, unammeqataasoq siullersaalluni aallartoq Jakob Peter Enoksen massakkut siulersortaavoq, tarrilluinnalernermini kaassaalisaarujoortut isigaarput, alutornaq kaassaalisaarujoorluni massakkut ingerlaarpoq. Alau paatin aquusiutiinnangajavippai tamakku oqaluttuartoqarsuit perullugit kaassaalilluariarluni paatini aquusiutiinnartarlugit. Tassa tinuaalaannguarnera malugisimasorujussuugaat malunnarpoq. Aallarsartaraakka kaassaalinni iluatsillugu Jakob Peter Enoksen Nuummiut hold to-ni peqataasoq. Ilumut ingerlasuaat. Aap. Jaakup Peter, siulersortaasut Tuapannguit tungaanut ingerlavoq. Tassa Tuapannguit tungaanut ingerlavoq oqaatigineqarpoq. Ilerrit Noah uiareersimallugu. Taavalu tulliuttoq tassaassaaq Larsipu. Aap, taannaavoq. Larsipu S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Tulliulluni ingerlaarpoq Larsipu Rasmussen Qaqortuminngaanniit. Qaqortoq hold 2. Nummer 3-tut ingerlaartoq. Avalliulaalaannguarpoq, una timaatungaani Nuumminngaanneersoq. Tassalu nummer 3 ingerlaartoq tassaassagunarpoq. Taavalu aamma tunuatungaaniippoq Qaqortormiut. Torben Rosendahl. Naamik, nummer 4 tassalu Christian Evaldsen. Nuummiut hold 1-iini, aana Torben. Torben. Hej. Christian Evaldsen, 4. Aana Torben. Qaqortormiut sukkanerujussuaq taakkua. Taavalu firemiikkunarpoq Ari Christian Davidsen. Taavalu Arip tunuatungaaniippoq Noah John Davidsen. Aap, tassa. Qaqortoq ataaseq. Tassa taakkua massakkut inissisimanerat taagutsiagai, taamaallaat una firemi imaattoqqasoq paatsiungalaaratsigu. Aappaluttumik atortoq nummer 4-mik normoqartoq tassa Torben Rosendahl. Taannaasimassaaq taaneqartoq uani erseqqissigaluarpoq kisianni tassa. Aap, tikisartoriartulersut qanilleriarpat normisigut immaqa paasinarsiinnaassapput uani immikkut isiginnittaaseqalaarnerput. Taanna paatsungajatsilaarami kisianni tassa aajuna Jakob Peter Enoksen siulersortaalluni ingerlaarpoq. Tunuatungitsinni inuit containerput pinnguarillattaalerunaramikku taanna nappaarilaarpoq. Kisianni Jakob Peter Enoksen nuilluinnalissaaq umiatsiaat siulersortaasoq massakkut nuereerami. Aap, umiatsiaq aana ataaseq unammeqataalluni uniinnarsimavoq. Kerlerpinerpoq uniinnarsimasoq umiatsiaaqqamik maanga apuunni tassa Nik David Kruse. Nik David Kruse, Sisimiormiut hold 3-ni peqataasoq uniinnarsimasoq. Taannaagunarluinnarpoq, tassalu uniinnarsimappat Sisimiormiut hold 3 peqataajunnaassapput. Nik David Kruse, Sisimiuninngaanneersoq uniinnarsimasoq. Maanga gummibådimik tikiukkaa takuara. Tassalu taamaalilluni Sisimiormiut hold 3 peqataajunnaarput. Nik David Kruse massakkut tikiukkamikku. Jakob Peter Enoksen massakkut siulersortaalluni nuivoq. Jakob Peter Enoksen, Nuumminngaanniit hold 2-ni unammeqataasoq massakkut nuivoq, taassuma paarlatsigissavaa Ujarak Jari Heinrich, paatsaaginnaq maani eqqatsinni piareersimasoq takuakku. Imaanngilaq aakimut kujataatungitsinni. Jakob Peter Maltaani suli nuisoqanngikkallarpoq. Jakob Peter Enoksen Nuummi hold 2-ni peqataasoq. Taanna apuuteriaruni paarlatsigissavaa Ujarik Heinrich, Nuumminngaanneersoq, tassalu Sisimiormiut hold 3-ni David Kruse uniinnartoqarsimasoq tikiunneqarmat. Taassuma ilai Isaias Berthelsen aamma Jens Christian Davidsen taakku aamma uniinnarput. Aajukua tulliuttut marluk ingerlaqatigingajalluinnartik ingerlaarput, tassalu Lars Ipu massakkut tikisartorpoq taassuma tunuata. Tulliutinnaaragaa Torben Rosendahl. Kisianni tassa uanga Christian Evaldsen-iunassugilaaraluarakku, kisianni tassa Torbeniunerarpaat. Jakob Peter Enoksen massakkut puttaqusua kaajallaffissaq Avalleq kaajallaffigiartulerpaa. Takanna Jakob Peter Enoksen. Tulleriit marluk avatatsinniittut ilisarnanngilaaginnaramik uanni. Sungaartumik atortoq tassa taannaassaaq Lars Ipu S. Rasmussen, Qaqortormiut hold 2-ni peqataasoq. Lars Ipup kinguatungaani kinamitaava, Jakob Peter Enoksen massakkut tikisartorpoq. Jakob Peter tikisartorpoq, takanna ataatungitsinni, saatungitsinni Ujarak Heinrich piareerluinnarsimavoq aallartinneqarnissaminut. Lars Ipup paarlatsissaa Malinnguaq Kleist, aamma takanna piareersimavoq Malinnguaq Kleist. Jakob Peter apuuteriaruni Ujarak Heinrich aallartissavaa. Ujarak Heinrich takanna. Aap, paarlaaffissat aalajangikkap iluatungeriaraannguanik paarlaapput, tassalu norsartiguinnariarlugu aallarpoq Ujarak Heinrich. Taakkua Nuummiut hold 2-ni peqataasut pissanganarpoq siulliinertik tigummiinnarsinnaaneraat. Aap, tassa tulliuttut. Tulliuttut massakkut tikisartulerput. Qaqortuminngaanneersoq Lars Ipu massakkut tikisartulerpoq tulliuttoq piareersimalluni Malinnguaq Kleist. Aap. Nummer 3. Aap, tassa erniinnaraannguaq paarlaatissapput Lars Ipu aamma Malinnguaq Kleist. Lars Ipu massakkut apuuppoq. Tassalu Norsaq Malinnguamut tunniukkiartortussaassallugu. Aap. Aap, Malinnguup tigullugu taqqaminut qerlutiinnariarlugu takanna aallarpoq. Tassalu Torbeni massakkut Qaqortormiuni. Qaqortormiuni aappaluttumik kiateqartoq nummer 4 massakkut. Torbeni paarlatsigivaa Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taakkua tredjetut inissipput massakkut. Aap, Abel Jakobsen massakkut aallarpoq. Taavalu massakkut Nuatsiaq Davidsen Sisimiormiut holdlinjenngaanneersoq. Nuatsiaq Davidsen massakkut apuuppoq. Norsarlu Hans Peter Jeremiassenimut tunniullugu tassa taakkua paarlaapput Ilulissarmiut tulliuttut massakkut Hans Christian Olsen apuukkami paarlatsissani Karl Ove Christensen aallartippaa. Tassa taakkua imminnut naligiittorujussuullutik aallariarput tassalu Nuatsiarnip paarlatsigivaa Hans Peter Jeremiassen taavalu Hans Christian Olsenip paarlatsigalugu Karl Ove Christensen naligiittorujussuullutik taakkua aallariarput. Tassa aaku paarlaattussat tulliit massakkut piareerput. Tassalu Qaqortormiut hold 30 massakkut paarlaatilerput. Tassa Kjeld Rasmussen apuuppoq Marco S. Rasmussenilu aallartillugu taavalu massakkut aamma paarlaakkiartoq tassaapput nummer 6-imi nummullit Christian David Josefsen Arip paarlatsigissavaa Jens Jensen. Tassa taakkua aamma paarlaapput. Tassa malittuinnaaviullutik paarlaassoqattaaleramik. Eqqarput nippavatanngualeraluarpoq tassalu tunuatungitsinni. Suna. Tunuatungitsinni inualuppassuunaramik. Ujaqqanik containerimik ilullattaarnerpaat imaluunniit arlaannik sumik nakkartitsisoortarsimanerput. Tassa massakkut tulliullutik paarlaattussat tassaassapput angutini inersimasuni peqataasuni Christian Evaldsen takanna piareersimasoq takusinnaavarput. Tassa apuukkiartorpoq, Christian Evaldsen tulakkiartorpoq paarlatsigissallugu Karl Bjørn Hansen. Taamaassimagunarpoq. Aap, massakkut Christian Evaldsen apuuppoq, tassalu paarlatsissaa aallalerpoq Karl Bjørn Hansen. Tassalu aallarpoq. Karl Bjørn Hansen aallarpoq. Aap, tassa kingumut alianaassusia nippassimaartaleramik. Qanga nipimik ulikkaarlugu pisaraluaramik. Tassa kingulliit paarlaattussat qularnanngitsumik tassa Jens Peter Tobiassen massakkut apuutilerpoq. Aap. Tassa apuuteriaruni paarlatsigissavaa Andreas P. Christensen. Tassa Jens Peter Tobiassen massakkut apuukkiartorpoq. Aap, Nuummiut holdi massakkut aamma paarlaapput, tassalu Jens Peter Tobiassen tikimmat paarlallugu paarlatsigissavaa Andreas P. Christensen. Tassalu massakkut apuuttuni Sisimiormiut holdini apuupput. Karl Peter Jonathansen paarlatsigissallugu Anders Goliathsen takanna paarlaapput. Anders Goliathsen massakkut aallarpoq, apuuttorti tulli tassaagami, Karl Peter Jonathansen. Siulliit ingerlaartut takusinnaasut malillugit pikungaatsiaq killereersimassapput, tassalu taamatut ingerlaarujoortut. Qavaat nuuatut tungaanut ingerlasussaassagunik ilimagisannik katagaannerat annikinneruvoq, tassa malunnartumik ataasiakkaarluni paarrunnerminngaanniit ilungersuunnerusartut malunnartarpoq tassa aallartut tullissartik aamma eqqarsaatigisariaqaramikku periarfissilluassagunikku tamaviaartariaqartaramik, tassa maluginiakkakka malillugit pissanganartorujussuuvoq inuusuttuarannguit 15 16 missaani ukiullit aammalu 16 17 ukiullit misilittagartuunut utoqqasaannguanngulersunik qanoq unammillertigisinnaanersut, tassa taanna pissangagisaarsimavoq, kisianni takusinnaasakka malillugit inuusuttuaqqanik meeqqanillu piukkunnaatilerujorujussuarnik unammersuarnermi ukioq manna takusaqattaarpugut, qularnanngitsumik siunissami tusallattaartuartarumakkatsinnik. Assilissat oqalugissialaagallarlugit tassa suli ilummut ingerlallaaleruttormata, assilissat oqalugissiassapput uanga pipunga alakkarterilaariarlugu. Peqqissimingajavit ilaannginnama. Ha? Peqqissimingajappunga ilaannginnama. Ajorama. Ajunngilaq. Upasannerami. Massakkut ilaannginnerulaaraluarpoq. Paddy! Paddy! Are you not? Ujarajun. 5-2. Asuki. Kina 5-2 ane? Ai, malinangajappa ila. Qaqortormiut tamarmik. Aap, ilummut. Sisamaat. Ilummut aallarput, uaatuutiulaartuni. Taanna imaat Jensen. 6-2. 6-2. Nå, Filipina maaniittoq. 6-2. Jensen. Siullinngorsimavaat. Taama, imaat aatsaannguaq qiviarakku nalunnginnakku. Aana ujarak, 5. 5-2. Taakkuusimassaaq. Suu. Maannakkut takusinnaasagut naaqutaalugit fjernsynimi. Siulliuvoq Jens Jensen, Nuuk hold 3. Malitsigalugu Nuuk hold 2. Ujarak. Paasinngitsorpakka. 4, rød 4. Naamik. Soorunami. Ujarak nummer 2. Aamma. Nummer 2 pingajuupput. Kuupat nummer 1. Tassa siullioriarami. Femmit siulliullutik nummer 2. Paasiussi. Tassa massakkut. Hold 2, hold 1. Soorlu. Hold 2. Qaqortormiupput, kisianni nummer 2 kiassaqarput. Taamaasilluni. Nummer 2 saniatigut assaqqasoqanngilaq. Nuuk hold 3, Jens Jensen siulliuvoq. Nuuk hold 2, Ujarak Søren Heinrich siulliulluni. Pingajuupput Qaqortormiut. Hold. Hold 2. Tassa uani raatiuaqqakkut oqaatigineqartut malillugit tulleriinnerit paasinersikannissappata tassa massakkut mutiulersortaagallarpoq Nuummiut hold. Hold 3. Jens Jensen siulliuvoq. Tassa kinaassusersiniarneranni inuit assigiinngitsut pingasuulluta raatiuaqqat aammalu maani oqaluttuusoq uangalu qaleriaatsilaariaratta ilungersuaannarpoq, kisianni tassa inissikkallarnerit imatut isikkoqarunarput, nummer 1-itut siullersaalluni ingerlaartussaapput Nuummiut hold 3, massakkut ingerlaartoq Jens Jensen inuttaralugu, taanna apuuteriarpat paarlatigissavaa Erik Amundsen, nummer 2-tut ingerlaarpoq Ujarak Erik Heinrich, taassuma apuukkuni paarlatigissavaa Elias Inuusuttoq, nummer 3-tullu inissisimagallarput Qaqortormiut hold 2, inuttaralugu Malinnguaq Kleist, taassuma apuukkuni paarlatigissavaa Angutivik Jensen, tassa siulliit pingasut taamatut inissisimagallartut oqaatigineqarpoq. Tassa ungasinngitsunnguakkut paarlagaannerit aallartissapput, tassalu taakku paarlaateriarpata kingullerpaat aallakaallutik paanga apuussulernissaat ilimanarpoq. Aap, tassa takusinnaasagut malillugit ikani Orsiviup nuunnguaanut kalaallit erfalassuat nassarlugu kujavartertoqarpoq. Hold 2. Angutivik Jensen. Nuuk hold 3. Henrik Ezekielsen. Sisimiut hold 1. Ottoriaq Davidsen. Sisimiut hold 2. Heini Biilmann. Sisimiut hold 3. Jens Christian Davidsen. Taavalu Ilulissat hold 1. Hans Christian Broberg. Kiisalu Qaqortoq hold 2-minngaanniit Uluk Nielsen. Aap, Jenseeqap taagugai tassaapput kingulliullutik aallartussat. Tassa siulliup ingiaqatigiinnartussaassavaa Jens Jensen Nuumminngaanniit hold 3-ninngaanneersoq Jens Jensen, taassuma maanga apuukkuni paarlatsigissallugu Erik Amundsen. Tassa taakkua hold 3, Nuummi hold 3 siulersortaallutik massakkut iligiaarluni paarrunnermi Nuummiut hold 3 siulliugallarput. Taavalu nummer 2-tut inissimagallarput Ujarak J. Heinrich, tassa Nuummiut hold 2-ini peqataasut, taassuma paarlatsigissavaa Elias Inuusuttoq, taavalu nummer 3-tut inissisimagallartuni tassa Qaqortormiut hold 2 inuttaralugu Malinnguaq Kleist, taassuma maanga apuukkuni paarlatsigissavaa Angutivik Jensen. Takusinnaasagut malillugit tassa siulleq massakkut nuereersimavoq, Orsiviup Nuunnguata avataatungaatigut siulleq nuereersimavoq, tassalu Jens Jensen Nuumminngaanneersoq maanga apuuteriarpat paarlatsissaa Erik Amundsen piareersimassaassaaq. Siulersortaasoq ilungersorpasippallaarani takanna ingerlaarpoq. Tassa ukua apuussortut aallartitassaat tassaapput iligiaarluni paarrunnermi kingulliusussat. Tassa taakku naammassippata unammersuarneq naammassissaaq. Aapa. Qaqortormiut nummer 2-tut inissisimagunarput, tassa Torben Rosendahl paarlattaa Abel Jakobsen massakkut nuisoq oqaatigineqarami, taassuma ukiorma tungaaniippoq Ujarak Heinrich. Taamaapput Qaqortormiut nummer 2-tut inissisimassapput. Tassa aajuna siulersortaasoq. Nuup hold 3-ni peqataasoq Jens Jensen massakkut siulersortaavoq. Aap, tassa massakkut kingornatungaani nummer 2-tut inissisimavoq, tassaanerarpaat Abel Jakobsen, Qaqortormiut hold 1-ini peqataasoq. Abel Jakobsen nummer 2-tut inissisimagallartik, massakkut apuukkiartulerpoq, tulliullu paarlatsigissallugu Kuluk Nielsen. Aap, tassa siulliit paarlaannissaminnut piareerluinnalerput, Erik Amundsen takanna piareersimavoq. Tassalu uani saaqqusersornermi naakkiarneqqortuneqqusaaffiup iluani paarlaattussaassapput, avataani paarlaannerit taakku atorsinaatinneqassanerlutik. Taamaammat qanoruna piniarnerput Erik siualartariaqassaaq. Aap, Erik piareerluinnarsimavoq. Jens Jensenip Erik Amundsen aallartissavaa apuuteriaruni, tassa Norsaq tunniuppagu Erik aallartussaassaaq iligiaarluni paarrunnermi massakkut siulliugallartut. Aamma ilimanarpoq Erik ingerlalluataariaruni, soorlu ukua Nuummiut pissartanngortitsissasut. Aap, massakkut Jens Jensen apuuppoq. Tassalu Norsaq Erimut tunniukkamiuk, Eriup taqqaminut qerlutiitigalugu takanna aallarsarpoq. Sukkasoorujussuarmik aallariarpoq, tassa ullumikkut iligiaarluni paarrunnermi Nuummiut siulersortaallutik Erik Amundsen sukkasoorujussuarmik aallarsartoq maanngaanniit takusinnaavarput. Tassa periarfissaq kingulleq. Massakkullu apuuppoq Abel Jakobsen, Qaqortormiut hold 1, Tine peqataasoq. Abel ukioq manna ingerlalluataaveqattaartorsuuvoq, Ujarik Heinrich saneqqussimallugu. Abel Jakobsen massakkut apuummat pingajuulluni kingulliullunilu aallarpoq Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassalu tulliuttut piareersimapput. Nummer 3 inissittussat. Aap, Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq sukkasoorujussuarmik aamma aallariarpoq Erik malissallugu. Hans Christian Broberg, tassa Ilulissat hold 1-inik peqataasoq Karl Ove Christensen massakkut apuummat aallarpoq, tassalu Hans Christian Broberg. Naamik, Ujarik Heinrichip massakkut Aap, Elias Inuusuttoq massakkut aallarpoq, Hans Christian Broberg maliinnarlugu Elias Inuusuttoq aallarpoq, tamarmik Nuumminngaanneersut, tassalu massakkut tuutut allaqqasoq tassa taannaassaaq Angutivik Jensen massakkut aallarpoq, Qaqortormiut hold 2-nik peqataasoq massakkullu tulliulluni aallarluinnalerpoq. Nuummiut hold 1-inik peqataasoq Aputsiaq Petersen massakkut aallarpoq. Aputsiaq Petersen Karl Bjørn Hansenimik aallartinneqarluni massakkut aallarpoq. Tassalu massakkut Sisimiormiut holdii tulliupput, aajuna tikilluinnalerpoq. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiuninngaanneersoq, massakkut aajuna tikippoq, tassalu Norsaq Ulloriaq Davidsenimut tunniullugu, Ulloriaq Davidsenip Hans Peter Jeremiassen paarlaannarlugu massakkut Sisimiuninngaanneersut aallarput, taassuma kingornatungaani suli ungasialaannguarput, tassa paarlagaannerit massakkut sukkasoorujussuarmik ingerlagamik ataatsimuusartik niperpassuit pileraluarput aasiit alianaassusiaq qanga nuannersorsuarmik misigisartakkat. Aap. Massakkut Qaqortormiut hold 3-ni apuulluinnalerpoq Marco S. Rasmussen, taassuma apuuteriaruni aallartissavaa Henrik Ezekiassen, tassa taakku Qaqortumi hold 3. Massakkut tikinnissaminut aallartitsinissaminut piareerluinnarput. Tassa Qaqortormiut hold 3-ni tikisartorpoq Marco S. Rasmussen, taavalu aallartissavaa ingerlaannartumik tassalu Henrik Ezekiassen. Qaqortormiut hold 3 massakkut paarlaapput, tassalu takanna aallarluinnalerni. Tassa. Aap, tassa suli ataaseq amigaatigineqarunarpoq. Taamatut pasitsaappara, tassalu taakkua kingulliit aallartut tikeraarpata nunatsinni unammersuarneq naammassiussaassaaq. Ukioq manna ajutoorfiunngitsumik kingumut naammassineqarpoq, assigiinngitsualunnguanik perlataallattaarnerit pisaraluartut immaqalu ilaatigut tupatsitsillutik pigaluartut, taamaattoq pinartumik ajutoorfiunngitsumik 2016-imi Nuummi unammersuarneq naammassinneqartussanngortoq ilimanarpoq. Tassa uku alutuunngippata. Aap. Tassa iligiiaarluni paarrunnermi qaannat pissartanngorniullutik unammersuarneranni unammeqataasuni kingullerpaalluni massakkut tassa aallarpoq Qaqortuminngaanneersoq, Qaqortormiut hold 3-nik peqataasoq. Tassa Henrik Ezekiassen massakkut aallarpoq. Tassa taakkua tikeriarpata nunatsinni qaannamik unammersuarneq naammassiussaassaaq. Silarput piumasaliorluni unammersuarnerit ingerlaneranni assigiinngitsorujussuarnik misigisaqarfiusimavoq. Qatsunganeq, anorsaaq, sialuk, seqinnarik tamaasa aqqusaarpagut, kisianni tassa qujanartumik ajutoorfiunngitsumik, pinartumik ajutoorfiunngitsumik soorluuna unammersuarneq naammassissasoq. Tassa qajartortartut piareersartut Takusinnaavakka oqatsiarneratut kingulleq tikilerpat qajartortartunik ingiaqatigineqartussaassagami siornaak Ilulissani tikisartorneq nalaatsornerinnavimmik mikrofoni tigoriataarlugu aaqqeriataagara nuannarineqarsimanermik tikittuni kingullernut ileqquliunniarneqaqarunarami tassa siornaak Ilulissani qaanani tikittoq kingulleq tikilernerani tassanngaannavik ilusileriataaratta aamma nuanneqisoq aamma killitsisimanarami pikkunarlunilu massakkut taamatut aaqqiinniarpaluttusarpakka pissanganaq. Aap, kisianni tassa massakkut unamminermi parruttut apuuttussat kingullerpaat unammersuarnermi apuuttartussat kingullerpaat massakkut utaqqirujuinnarpagut taakku naammasseriarpata. Aap, unammersuarneq naammassissaaq unnummullu pissanganarpoq. Naggataarnersiornermi Kangerlussuarmi katersortartumi ingerlanneqartussami pokaalersuit aammalu qajavissuartut toqqaanerat ingerlanneqalerpata kikkut qanoq inissikkumaarnersut pissanganarpoq. Tassa eqiasuisaarluni pointinik katerseqqissaanngikkaanni, naatsorsueqqissaanngikkaanni paasiuminaattartut kisianni unamminerup ingerlanerani dommerini nakkutigineqaqqissaartut. Massakkut Erik Amundsen takusinnaavarput ingerlaartoq qarsuangaatsiarpoq. Aamma Erik ingerlalluartorujussuaq malunnarami qarsuangaatsiarluni ilummut anorsaannguaq suiataannguaq maliarsuillu assukannerlugit ingerlagami qarsuangaatsiarpoq. Kisianni akuilisaqarami imatut immannissaa aarlerinanngikkaluarpormi. Tassa massakkut Erik Amundsen siulersortaalluni ingerlaarujoorpoq. Tassalu taakku ilimanarluinnarpoq Nuummiut ukioq manna aamma angutini iligiiaarluni parrunnermi pissartanngortitsiumaartut. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsut angutit arnallu parrunneq iligiiaarluni parrunneq ingerlammassuk Nuummiut kingumut. Erik malialuit, maliarsuit akornatigut tassa. Lars Leith Nuunnguanut. Ingerlalluni siulleq Erik ingerlaarpoq. Maliarsuit sakkortusiimilaariartut qarsuanerat malunnarsilluartarpoq kisianni tassa aarlerinanngilaq Erik ukiorpassuarni qajartortartut pitsaanerit akornanniittuarami aammalu qajartortartut sukkanerpaat massakkumut ilagalugit aarlerinanngitsoq oqaatigilluinnarsinnaavarput. Pissanganarput tulliit tassa Abel Jakobsen tikikkami aallartitaa Kunuk Nielsen aamma tassani inissisimaannarsinnaanersoq tassa taakkua pissanganaqutigivaat, imaassinnaagami ingerlaarnerup ingerlanerani Angutivik Jessen ingerlapallattoq Qaqortormiut hold to-ini taamaalilluni normu tre-nngoriataarsinnaalluni imminut nikingannerat annertunnginnami tassa misilittagartuneq nukittunerlu apeqqutaalluinnartussaassagami. Erik tassa suli kujammut ingerlaarpoq aajungalu takusinnaavarput Uttaqarsuaq Simerleq kaajallaffissaa ungasitsorsuuinnarpoq. Tassa Akulliit Nuunnguat taama taasarunarpaat avaqqukkiartorpaa. Tassa tassanngaanniit qavaat nuup tungaanut nikaarsaartussaassalluni. Nunat aqqi taamatut parrunnermi pingaartittarsimavakka aamma pingaaruteqarluinnarmata kisianni tassa malunnartorujussuusarpoq. Fjernsynikkut maluginiartorujussuuara nunatalernagit qajartortuinnaq ersileraangat sumiiffissinniarnerit ajornartorujussuusarput kisianni tassa uanga assigiinngitsunik suliaqartarninni paasissinnasorluinnarsimasara nuannarilluinnagara suliarissallugu tassa nunat aqqinnik nalunaarsuineq ingerlanerani nunat aqqisa pingaaruteqarluinnarneri paasinasorusimagakkit aamma unammersuartuni sumut killinnerit oqaatiginiaraanni ateqartariaqarmata pinngitsoorata atersinniartarpagut. Elias Uuni inuusuttoq soorlu normu to-nngorsimasoq taassuma avataatungaani Kuluk Nielsen taannaassaaq normu tre-tut inissilluni. Aap. Aap, tassa inissinneri allanngorsimapput. Tassa. Tassa Nuummiut hold to-ini Elias Uuli inuusuttoq nummer to-tut massakkut ingerlaarpoq, taassuma saniani nummer tre-tut massakkumut inissittut tassaapput Qaqortoq hold et, inuttaralu Kuluk Nielsen. Tassa inissisimaneri imatut isikkoqarput, massakkut siulersortaapput Nuummiut. Massakkumut siulersortaapput Nuummiut hold 30. Tassa inuttaralugit Christian David Josefsen, Jens Jensen aamma Erik Amundsen, taavalu nummer to-tut inissisimapput massakkumut. Tassalu Nuummiut hold to-i inuttaralugit Jakob Peter Enoksen, Ujarak J. Heinrich kiisalu Elias inuusuttoq, nummer tre-tullu inissisimalerallarput massakkumut Qaqortormiut hold et-i inuttaralugit Torben Rosendahl, Abel Jakobsen aamma Kuluk Nielsen. Tassa inissisimanerit siulliit pingasut taamaalillugit oqaatigisinnaavagut, takusinnaavaralu Eliasi siuariartulersoq, Kuluk Nielsen katakkiartulersimagaa, Erik siulliungaatsiarluni taaka qavaat Noah tikilluinnalerpaa. Qavassuinngooq qularnanngitsumik taakani tupersimaartarsimagunarput avannamut kujammulluunniit ingerlaarlutik, taamaattumik Nuunnguamut tassunga atsiussimagaat qularnaatitaqanngilaq. Qavaat kujataameersuit qularnanngilaq avannamut ingerlaartut imaluunniit kujammukaartut tassani tammaarsimaartarsimaqinerput. Elias Uuli inuusuttoq massakkut ingerlalluataartorujussuuvoq aamma Eliasi pileruttornermi nalaani. Tassa sukkasoorsuit ilagigamikku, ilaatigut nunatsinni qajavissuartut toqqarneqartartut ilagigamikku. Suna tamarmi nippassimaarluni pileraangamik nuannertartoq. Aap, oqaatigineqarpoq aamma unittoqarsimasoq, kisianni kinaanersoq oqaatigineqarani tassalu unittoqarpat, unittup holdeqatai tamarmik unammeqataajunnaartartut nalunngilagut, pissanganarpoq kina unissimanersoq. Tassa massakkumut Sisimiormiut hold 30, Nick David Kruse, Isaias Berthelsen aamma Jens Christian Davidsen. Unittoqarami. Aap, tassa aallartitsiaannarmata una Nick David Kruse unikkami. Nick David Kruse, Sisimiormiut hold 30-niittoq. Unnikuuvoq, allanik tusagaqanngilanga. Aap. Tassa aamma ukua. Sisimiut hold 2 aamma. Sisimiormiut hold 2 aamma unissimasoq oqaatigineqarput. Tassalu Carl Peter Johansen, Anders Kuhl Jensen aamma Heini Biilmann aamma unamminermut peqataajunnarsimapput. Erik. Ullaqut. Tappavani kingulleq. Ujarlu. Siumut aallarpoq. Aap, Erik massakkut tassa. Elias inuusuttoq. Tassa Erik Amundsenip, Erik Amundsenip puttaqussuaq qavaap nuata avataatungaanittoq uiagassaq avalleq uiareerlugu tungitsinnut aallarpoq. Ungasorujussuanngitsukkut maanga apuuttussaassaaq, malitsigivaa Elias Uuli inuusuttoq, tassa taanna Nuummiut hold 2-ni peqataavoq, taavalu nummer 3 inissisimagallarput Qaqortormiut inuttaralugu Kuluk Nielsen, tassa Nuummiut 1 2 tigummiarpaat, Qaqortormiut nummer 3 tigummiarlugu iligiiaarlugu parrunnermi. Tassa oqaatigeriikkattut ukioq manna tupaallaatigisannik Nuummiut Qajaq Nuuk siuariarujorujussuarsimavoq angusatigut, aamma taanna eqqarsaatigissagaanni ukiut tulleriit pingasut uninngasimasoq angusaq taanna piffissami taama sivikitsigisumi imaannaanngitsorujussuartut nalilerneqarsinnaavoq. Ulias Erik ilumut ingerlaarpoq, ilani qaangingaatsiarsimallugit. Iliarlik, Ilias inuusuttoq. Uttaqut, uiagassaq uiarpaa. Malitsiginnangajappaa Kuluk Nielsen. Qaqortuminngaanneersoq. Taassuma kingornatungaani ungasinngitsunnguullugu allamik ingerlaartuarpoq kisianni kinaanera takusinnaanngikkallaartigu, qularnanngitsumik. Uniinnartoqaravit? Tassa uniinnartoqarsimanersoq maanngaanniit. Uniinnartoqarnerami. Taamaammat kaalueqqillattoqarami tusaasuuvoq. Tassa maanngaanniit uniinnartoqarsimanersoq paaserusunneqaraluarpoq tusatsiarneqarmat kaalerisunik uniinnartoqarsimasoq, tassa taakkua paaseqqissaarniarlugit umiatsiaararsortut kaaleriffigisaqattaaraluarpaat, kisianni ungasiarsimagamik PHF-imik angusinnaasimanngilaat. Erik Amundsen massakkut Nuummiut. Nuummi hold 3-ni peqataasoq massakkut ungasigunnaassaaq, ungaserujussuanngitsukkut nuisussaassaaq. Tassalu Nuummiut hold 3 apuukkunik nunatsinni pissartanngussapput iligiiaarlugu paarrunnermi. Tassa inuttaraluit Christian David Josefsen, Jens Jensen aamma Erik Amundsen. Aap, tassa uniinnartumik. Aap, tassa uniinnarsimasoq umiatsiaaqqamik maanga tikiukkiartorneqartoq oqaatigineqarpoq. Tassa aaqqissuisut. Aap, tassa maani aaqqissuisut piareersimalaarnissaat kissaatigineqarpoq, nalunaqimmat uniinnarsimasoq taanna ikiortariaqqaqinammat, ikioriataartariaqqaqinammat piareersimasoqarnissaanik kaammattuisoqarpoq. Aap, massakkut aajuna. Erik, mianersorpasitsorujussuanngoraluariarluni aallaammertarpoq, maliarsuit akulikitsuminiminneqarsuit aqqusaallattaaleraluaramigit, tassa malunnarpoq. Soorluuna sissap avateerannguatsigut kittarnertigut ingerlalluni maliarsuit akulikillisoortikkaluaraat, kisianni tassa anigoriarlugit ingerlaannaq tigoqqittaramiuk ernumanarpasinngeqaaq. Tassa uniinnartoqarsimasoq oqaatigineqarpoq, kisianni kinaanersoq oqaatigisinnaanngikkallarparput, maanga apuunneqanngimmat. Tassa piaartumik ilisimasatsissutigalugit maanga kalerriunneqarpata ikiortariaqarsinnaaneri eqqarsaatigalugit niuffissaannik piareersimasoqareertaraluarmat taanna ajornartorsiutigineqalaarpoq, kisianni ilimananngilaq imatut annertunerusumik ajutoorsimanissaa, immaqa immerartinnermik allalluunniit pisimanerpoq. Aakanna Qajaq apuukkiartorpaa inuttaalu aaqqissuisunngooq piareersimalaarpit. Aap. Aap, tassa massakkut Orsimiut Nuunnguata avataatungaatigut uniinnarsimasoq maanga apuukkiarniujartorneqarpoq. Aaqqissuisut piareersimalaarnissaanik kajumissaarneqarput arlaatigut ikioriataartariaqaqinammat. Kisianni tassa. Eeriup asat qaangilaarpai. Assigilassi. Eeriup nummer 6-iugunarpoq ima asat qaangilaarpai. Nikolai Patrick. Eerinnguaq ilummut aallarpoq. Noorli Nuunnguaq avannartoq. Ujartuu. Tuavinnguit tungaanut isertaartumik. Aap, Eeriup Noorli Nuunnguat ujararsimavaa tuapannguinngup tungaanut ingerlaarluni. Erik Amundsen, Nuummiut hold 3-nik. Partiaaruttunngooq kingullermut. Tassa maani aaqqissuisut immikkulaaq aaqqiiniarsimagunarmata taakku akuliaruffigissanngillat, naalaarluaannarumaarparput qanoq pisoqarumaarnersoq, taanna assiliisutta isumagilluaannarumaarpaat. Tassa aaqqissuisut oqatsiartoqarnera malillugu kingulliit tikilerpat qajaqataanik ingiorneqarnissaa aaqqissimaguniaramikku, aaqqinniarsimaguniaramikku, aammami aquiagalugu oqaasertalerpara Ilulissani periaasinnguara aamma Nuummiut tillissimavaat akililaarniarlutik illarpuummi imaallaat. Aap, tassa ilaatigut nuannersorsuarnik misigisaqarfigisarsimasat ukiorpassuarni nuannersorpassuarnik misigisaqarfigisarsimasat massakkut kingumut aasiit qaangiukkiartulerput. Maqaasinaqqaassallutik. Erik Amundsen. Aap, Erik Amundsen nuingajalluinnalerunarpoq. Tassa Nuummiuni hold 3-ni siulersortaavoq. Hold 3-ni apuuttussani kingulleq, taamaalilluni Nuummiut hold 3 nunatsinni pissartanngussallutik. Christian David Josefsen. Aammalu Jens Jensen. Nuuk hold 3. Eqqarsariarnartartoq qanga siullerpaaq. Taakkununngalu malinnaavoq Elias. Inuusuttoq. Eliassi aajuna kingorna tungaani soorluuna nuiartortoq. Orsiviup Nuummua avaqqullugu Eliassiullagunarluinnarpoq. Tassa. Jakob Peter Petersen, aamma Ujarak Heinrich. Aap, holdit marluk tassalu Nuummiuinnaat siulliupput. Pissanganarpoq pingajuit holdit, pingajuit ima nummer 3-nngortussat suminngaanneertussaassanersut. Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq massakkut takanna nuivoq Orsiviup Nuunnguata avataatungaatigut, tassa Nuummiut hold 3 pissartanngussallutik angutini 15-inngaanniit qummut ukiulinni. Tassa oqaleraluarpunga aatsaaginnaq qungujulaarutigalugu eqqaallatsiagara Erikkut siullerpaarpaamik takugakkit Malinalu unammersuarnermi peqataasut niviarsiaraangama nukappiararlu qatanngutigiit inequnaarsut qeqateqanngitsut massakkut inersimasunngorsorsuanngortik utoqqasaanut ikaarsaaqqajaalersut. Tassa ukiorpaalukasiit malittarisimaguniarpakka. Immikkut taamanersuarli immikkut malunnaatigigamikku unammersuarnermi allunaariaqattaarneq imatut pikkoriffigineqavinngikkallarmat qatanngutigiinnguit taakku pikkoriffigilluinnaramikku allunaariaqattaarneq suli massakkumut ingerlagunagaat. Aamma Aingari. Christian David Josefsen. Taakku tassa nunatsinni Ilulissani peqqunneq pissartanngussallutik. Apuukkiartorniarput ataatsikkut. Tassa angutini 15-inngaanniit qummut ukiulinni Nuummiut pissartanngortitsilerput, arnani aamma taamatut pissartanngortitsillutik, pissartanngortussallu tassaapput Christian David Josefsen, Jens Jensen aamma Erik Amundsen, tassa taakku holdeqatigiit ataatsimik katillutik maanga apuukkiartorniartut oqaatigineqarpoq. Tassa nunatsinni pissartanngortut angutit 15-inngaanniit qummut ukiulinni ilikkagaqartut paarrunnermi nummer 2-nngortussat tassaassapput. Aamma Christian Pinjo Josefsen. Aap, tassa maanngaanniit takusinnaasat malillugu eqqaanissamagamik Aap, pingajuat sisamaat soorluuna unittoq. Aap, tassa normu to-nngortussat aamma Nuummiut, tassalu Nuummiut hold to-i normu to-nngortussat aamma taakaniivoq tassaasoq Jakob Peter Enoksen, Ujarak J. Henrik aammalu Elias inuusuttoq inuttaalugit. Tassa tikisartortut ingiaqatigerusunneqartaramik maani holdeqatiginngisaraluaminnik malunnarpoq. Malittaarujoorneqartoq qaannanik. Tassalu uiaassak nullerpaaq uiariarlugu Erik Amundsen apuukkiartulerpoq. Illuamilaarsinnaasuuguni unasaanniittoq, aap. Tassa. Ja. Massakkut apuukkiartortassaapput Christian David Josefsen, Jens Jensen aamma Erik Amundsen, Nuummiut hold tre-vi, nunatsinni ilagiiaarluni paarrunnermi angutini pissartanngulersut, avataatungaani nukappiaraq. Aap, tassalu apuupput. Nuummiut 15-inngaanniit qummut ukiulinni ilagiiaarnermi pissartanngortitsipput. Aap, Nuummiut hold tre-vi pissartanngortut tassaapput soorlu oqaatigereerput Christian David Josefsen, Ari Jens Jensen aamma Erik Amundsen, tassalu massakkut normu to-nngortussat apuukkiartulerpoq Elias Ole inuusuttoq. Tassalu taassuma holdeqatigai Jakob Peter Enoksen, Ujarak J. Henrik kiisalu Elias inuusuttoq soorlu oqartunga apuukkiartortoq. Tassa taakkua normu to-nngussapput. Tassalu normu tre-nngortussat massakkut aamma ungasigunnaartut oqaatigineqarput Qaqortormiut hold et-i, tassaavoq Torben Rosendahl, Abel Jakobsen, Kuluk Nielsenilu. Tassa taakkua normu tre-nngortussaassapput. Elias Ole inuusuttoq massakkut tikisartortoq ingiaqatigineqarpoq Ujarak Heinrichimik. Tassa holdeqatigisaminik normu to-nngussallutik. Massakkullu Qaqortormiut hold et-i massakkut takanna aamma tikisartoriartulerput, inuttaralugu Kuluk Nielsen massakkut tikisartortoq. Tassalu taassuma holdeqatigai Torben Rosendahl, Abel Jakobsen aamma Kuluk Nielsen. Torben Rosendahlip ingerlalluarnerujorujussuaq tassa sunniuppoq aasiit, tassa taakku unammeqatigiit akornanni ataatsip siuarsimariataartarnera ingerlalluarnera ilaanni sunniuttarami sakkortuumik. Aap, tassa massakkut apuukkiartulerput. Elias Ole inuusuttoq, Nuummiut hold to-ini peqataasut ilagiiaarluni paarrunnermi normu to-nngussallutik. Tassalu apuuppoq Elias Ole inuusuttoq, Nuummiut hold to-ini normu to-nngorlutik, sanianiipporlu holdeqataa tassalu Ujarak Heinrich. Taavalu Qaqortormiut massakkut normu tre-tut inissittussat, taakani kitaatungitsinni Kuluk Nielsen normu tre-tut inissittussaq. Kuluk Nielsen tikisartulerpoq Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taassuma klubbeqatigiinni unammeqatigisai tassaapput Torben Rosendahl, Abel Jakobsen, massakkut Kuluk tikeriaruni, Qaqortormiut hold et-i normu tre-nngortussaassapput ilagiiaarluni paarrunnermi. Aammalu takusinnaavara fire-tut inissittussaq aakanna. Massakkumut uniinnartut paasisinnaasavut malillugit marluupput. Tassa Sisimiormiut hold to-i aammalu hold tre-vi Sisimiuninngaanneersut, Taakku holdit marluk uniinnarsimapput, pingajui massakkumut unittutut oqaatigineqartut kikkuunersut oqaatigisinnaanngilarput paasitinneqannginnatta. Ja. Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq apuuteriaruni Qaqortormiut normu 3-nngussapput. Ulloriaq Davidsen ilumut ingerlaarnaarpaat, kanna normu 4-tut inissittussaasimanerpoq, taannaasimanerpoq, imaluunniit aatsaat ikuuna nuisoq ulloriaasimanerpoq. Kisianni tassa uani tikisartorpoq Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq, tassalu aap kingulliit nuerpallapput. Apuukkiartulerpoq Kuluk Nielsen. Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq tassalu aap apuuppoq. Qaqortormiut massakkut hold 1-ii iligiaarluni paarrunnermi normu 3-nngortitsipput. Kuluk Nielsen apuummat taavalu kingornatungaani aap aakkua kujammut aallakaapput, tassa kingulleq ingiaqatigineqassagami taakkua aaqqissuussininngaanniit taamatut isikkularamikku. Hans Christian Broberg Ilulissat hold 1-inik peqataasoq massakkut apuukkiartorpoq. Hans Christian Broberg massakkut apuuppoq, tassalu Ilulissani hold 1-inik peqataasoq. Hans Christian Broberg apuuppoq. Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuukkiartorpoq. Aap, qaannat amerlasoorujussuit avalakaallutillu pigamik paatsiumanarsilaarpoq. Aap, tassa suli unammineq naammassinngitsoq nipilersorpalullu paatsiunganaartorujorujuuvoq. Aap, Ulloriaq Davidsen massakkut aajuna tikisartortoq takusinnaavarput Sisimiuninngaanneersoq, Sisimiormiut hold 1-inik peqataasoq Ulloriaq Davidsen massakkut tikisartorpoq unammersuarnermi iligiaarluni unammersuarnermi milunissisimasoq. Aputsiaq tassa Nuummiut hold 1-inik peqataasuni Christian Evaldsen, Carl Bjørn Hansen aamma Aputsiaq Petersen massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq. Aputsiaq Petersen aatsaannguarlu apuuttas. Aap, taamaalilluta malittariinniarnerput ajornakusuulaartorujussuuvoq, kisianni tassa imaakkunarpoq apuuttussani kingullerpaaq massakkut aakanna. Henrik Ezekiassen Qaqortormiut hold 11-ni peqataasoq massakkut apuunniarfimmut ungasiunnarluinnarpoq. Aap, Qaqortoq hold 3-ni peqataasoq Henrik Ezekiassen massakkut apuukkiartulerpoq. Aap, tassa. Aamma VHF-ikkut kortillugu immaqa pileraluarpaat imaluunniit suna tigooqqaleraluarnerpaa. Taamaalilluta oqaatigisariaqarparput uani apuuttussaq kingulleq apuuteriarpat Henrik Ezekiassen nunatsinni unammersuarneq naammassineqartussaassaaq. Utaqqiinnarparput apuunnissaa, kisianni apuutsinnagu uagut aallakaatitsinerput erniinnannguaq taamaatittussaammat matunnguuna sinerissami fjernsynikkut naalaartartut isiginnaartartullu tamaasa qutsavigissavakka ulluni taakkunani ulluni arfineq-marlunni naammagittarlutik qaannamik unammersuarnermut isiginnaartarsimammata ilungersuaannarsimagaluarpoq aamma tamaviaarnarsimagaluarpoq sapinngisamik ajunngitsumik naammasserusunnarsimammat. Kisianni qujanartumik suleqatima pikkorilluinnarnerisigut ilungersuannaraluartut massakkut kusanartumik naammassineqartut oqaatigisinnaanngorpugut. 2016-imi unammersuarneq Qaannat Kattuffiata Qajaq Nuullu ingerlassaat maani Nuummi ingerlanneqartoq ajutoorfiunngitsumik naammassivoq. Qamannga pisumik qutsavigissavassi, neriuppunga siunissami timersuut ingerlatarinnarsinnaassagissi. Ullumikkut qujanaq. Kingulliup uiagassaaq kingulleq uiareerlugu apuukkiartorpoq. Henrik Ezekiassen, Qaqortoq hold 3. Jakob Peter Enoksen. Ujarak, Troy Heinrich.